Cok. Molo mulak ahu tu huta, ho tinggal sahalakmu dison. Hira-hira adong do naeng pelakor na ro manjonok i ho? Ba kemungkinan ba olo adong ro da ho pelakor. Alah, tor hepok do ho kemungkinan na ro. Merasa ganteng do ho. Sonari do ma ucap i do ho do. Ndang na sian ganteng na ibereng ni pelakor. Misalna ibereng iba kan lucu, imut-imut, gemesin ibereng iba kan, jadi nyaman dirasa imana tong, i do tong da ho. Oh. Lucu haroa ho, imut-imut dope haroa ho. Hah? Nga gemesin do haroa ho. I kan misalna di na hudokkon, misalna di, ndang na gabe ibereng iba na lucu, imut-imut. Misalna na rohangku pe, ho kan roa do. Lucu dohonon da. Imut-imut dohonon da. Sude bau do badan. Dia adong na olo ro pelakor manjonok i ho. I do, ndang adong na olo pelakor manjonok i ahu. Berarti ndang salah pilih tapi ya. Ndang adong bakalan adong saingan, ndang adong pelakor manjonok i ho. Amang, pelakor na manjonok i ho. Selamat Hari Natal, bebekku. Asik.